Kan moderator hi zanzan ah khan kan chimmi thesis a kan chim cangmi kha an kheng maw kheng lo kan zoh hna lai ti kha fiang tuk in hon theih a duhmi si ani rian fial hi a fawi bak lomi si. Hmailei ahcun ralrin deuh hau phun si tu hi kaa manh ko ti colh ngam phun si lo. A pahnihnak ah ku nan sipa hi Rengkun i Bible siang kan kai lio ah ca kan chimtu si i paper a kan ṭialter le soi awk um lo in paper ka ṭial. Soi awk um bak lo ka ti i ka hei ap cu a rak soi mi lawng te si ko. Kan ṭin hnu ah hin ti mah tluk a ṭha kan timi hi a si te an si lo tiah a Khrihfabu an ti hna cun rak zum te hlah u. Tuah ding khi a hngal pengmi si caah tuah ding le chim ding a hngalh zungzal ko lai. Khrihfabu hmailei kal kan hlannak ding ca zong ah khan tuah ding le vai hi te deuh hin kal ding timi kha a hngal zungzal dingmi hika an umpi mi hna hruaitu nan nge zong he nan i miak tuk a pawngkam ummi vialte zong hi nan i miak timi te kha van langhter tak van chim tak ka duhmi si. Siseh law a hnu deuh i a rami ca cun atu i ka chimmi hi a van i peh deuh deuhmi cu a lo pah lai. A ruang cu vai pakhatnak pahnihnak ah zeidah ka chim lai timi kha kan rak chim ciami si cang caah kir lengmang awk kha ṭhat lo caah mah kha cu nan van kan theihthiam lai i van peh ka duhmi cu Korin Khrihfabu i a buainak a pakhatnak te ka langhtermi ah khan zeidah a si ti cun lungrual lonak an ngeihmi te kha ka chim. Mah lungrual lonak nih cun zeidah a chuahpi ti si cun ṭhencheunak a chuahpi. Mah lungrual lonak ah khan zeitindah a rak thok ti si ahcun Khrihfabu chungah party tete in an rak um. Mah party tete an rak um tikah party pakhat nih party pakhat kha an i pawn chuah ti kha ka chim i kannih Chin Khrihfabu zongah khan party tete in um i chungkhat nih dang chungkhat khua tete in a peng tete a tlang tete in um i pakhat le pakhat i pawn chuah kan hmannak te kha ka van chimmi cu a si. A pahnihnak i ka chimmi, a pathumnak i ka chimmi cu thlarau laksawng an comi kha thlarau lei in midang nakin ka si deuh timi lungput a ngeihter hna i mah khakha a hman zia an thiamter an thiam ti lo tikah Khrihfabu chungah buainak an chuahpi. A hlei tein hika Paul nih a chimmi cu holh theih le a holhmi hna pawl nih khan holh kha an i cuh tuk tikah Khrihfabu chungah khan an i cuh tuk tikah khan cun zei kan ti lai thlauh lo awk ṭhalo dirhmun an rak phan cang. A changchang te tal in chim u. Mah cucun Khrihfabu ca ṭhathnemnak a um lomi a si ahcun a ngol tal ngol u hi cu. Ṭhathnemnak Khrihfabu ca ṭhathnemnak a ngeimi thlarau laksawng tu kha kawl deuh hna u sih tiah a rak timi an buainak te kha ka van chim. A palinak atu cu ka kal cang lai i hika ah hin Korin Khrihfabu an rak buainak pakhat te um rihmi cu vei Pathian fimnak timi le vawlei fimnak timi an rak thleidang thiam lo. Kannih Laimi zong ah pah ko cu Pathian nih Pathian nih fimnak a ka pek timi le vawlei fimnak timi kha zeitindah aa dan ding a si ti a theithiam lomi kan um. Paul nih hin fimnak a dohnak tete hi Korin chungah um taktak. Cucucu zei bantuk fimnak dah a doh ti kan theih lo si ahcun a poimi si makha. Zei bantuk fimnak dah a dohmi si timi te kha ka van chim ta lai i page 44 ah khan rang tein ka kal lai i hal ding tampi na ngeih lai caah page 44 i palinak zawn te kha Korin cakuat ah Paul nih vawlei fimnak he pehtlai a dohnak tete a um taktak. Kan chimmi fimnak bia cu hi a liam lengmangmi chan fimnak hi a si lo. Hi a liam lengmangmi chan uktu hna lawmhnak fimnak zong ṭhawnnak fimnak zong a si lo. Cucaah Thiang Thlarau a ngeimi hna sinah thlarau lei biatak kha a sullam ka chim tikah minung cawnpiakmi bia kha hmang loin thlarau cawnpiakmi bia tu kha kan hman. Nan lakah ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fim ningin ka fim ti aa ruatmi nan um caah cun nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mi fim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut tak i cang seh. Zeicahtiah hi vawlei nih fimnak i a ruahmi cu Pathian hmaiah cun pakpalawng a si. Fimnak hika zawn te Paul nih a dohmi um. Mah khakha Laimi cheukhat, Chinmi cheukhat ahcun catang sang a kaimi hna le a fim deuhdeuh paohpaoh kha amah fimnak aa rinhmi a chiah i a ṭih bak in ṭih. Liberal ah direct in chiah. An bia a ngaih ngaih ngam lo ding in Bible siang zong he kai a sang deuh kai ngam lo ding dirhmun deng deng ah a caan caan ahcun kan cang deng deng. Mah ka zawn ah Paul i Pathian vawlei fimnak a timi a dohmi hi zeidah a si ti kha tuni ka van chim lai i mah nih khan kan nih Laimi hna nih kan dohmi kan duh lomi hi zei bantuk dah a si timi te kha a van fianter lai. Pakhatnak ah Korin Khrihfabu chungah buainak chungah a chuahmi hna group panga fimnak kong he pehtlai a chim hnawhchanmi minung group panga nu. A pakhatnak cu Gnostic pawl an si. Mah Gnostic pawl hi zeitin in dah an tuah dan a si ti si ahcun annih cu kannih hi an ti mythical insight a hlei tein theihnak direct in Pathian nih pekmi kan si an ti. A hlei tein Pathian nih direct in fimnak pekmi kan si ti aa tlaihmi an si. Hi hna pawl hi annih nih khamhnak an pehtlaihter ning hi ti repentant ngaihchihnak te hna he hin va pehtlaihter lo zeitin dah an pehtlaihter ti si ahcun illusion and enlightenment an ti. Theihfiannak in khamhnak hi kan comi an si a si ti annih an i tlaihmi a si. Theihfiannak in mu enlightenment a hlei te Pathian nih pek i theihfiannak in khamhnak kan comi a si ti hi annih Gnostic pawl i an i tlaih dan cu si. A pahnihnak elitist timi pawl an si. Mah hna pawl hi annih an zumh dan cu zeitindah a si ti si ahcun thawngṭha kong ah hin midang nakin faithful deuh kan si timi an i tlaih. Thawngṭha bia kong ah Pathian thawngṭha kong ah hin midang nakin a hlei deuh tiin a felfaimi, a tlaihchan deuhmi kan si ti aa tlaihmi an si ve hoi. Mah hna pawl hi annih an zumh ning dan ahcun zei dah si ti si ahcun a poi ngaimi pakhat te cu minung pakhat nih an chimmi bak khi mah kha khi an uar tuk tikah mah an uar tukmi nih a hmanmi pa hi a hmanmi thawngṭha bia a chimmi an uar tukmi pa kha cult bantuk hin an i cang ko cu. Jesuh Khrih kha an bawi bik si ding i amah kha a cung bik i chiah ding mi si ti lo khan mah thawngṭha a phuangtu pa an uar tuknak khan mah pa i a tapeh khan an si ko. Cult Jesuh Khrih tiang khi va phak ti lo in mah pa khan an ta. Mah hna pawl an sining hi si. Mah caah cun vai Apollo ṭanhtu ka si, Paul ṭanhtu ka si, Peter ṭanhtu ka si, Christ ṭanhtu ka si timi pawl hi mah pawl hi a tam bik si dawh up dawh an si an ti Korin ah hin. Mah cun a pathumnak cu enthusiast an ti hna i hi hna pawl hi annih nih an zumh dan cu si ti si ahcun divinely inspired a hlei tein Pathian nih thaw chuah hnawhmi kan si an ti. A hlei tein Pathian nih thaw chuah hnawhmi kan si an ti i hi hna pawl an zumh dan ahcun thla saupi kan cam si ahcun thumkomh Pathian kha kan lungthin chungah a rong lut kho i cu nih cun fiannak hi a zeizong te a kan pek dih khawh ko tiah a zummi an si. Cu pathum cu ka van chim cang. A palinak Judah miphun pawl hi an sining te a um ve hui. Zei dah si ti si ahcun annih cu Messiah timi khamhtu Pathian cohlannak ding caah miracle timi khuaruahhar a zoh hmasami an si. Tahchunhnak Jesuh Khrih Messiah khamhtu i conak ding caah a ṭhawngmi Pathian si lai ti bak kha si. Zeizong te a ti khotu, a teitu, zeihmanh nih tei lomi a si lai ti kha zei kan ti lai super power a ngeimi a si ding a si ti kha Judah pawl nih khamhtu Messiah conak ding caah tahfung an i ngeihmi a si. A panganak Greek pawl Greek mifim pawl le an timi hoi cu zei si hoi ti si ahcun Messiah timi khamhtu Pathian a si ding ahcun ti philosophy lei in saza dirhmun ah a dirmi thiamnak lei in khuaruah khuatuak tannak lei saza a si lai ti bak kha an timi si ve hoi. Cucaah cun Messiah va cohlanak le an tahfung cu zei a si ti si ahcun Jesuh Khrih a cawnpiakmi pawl ah khan zeitluk in a philosophy a ṭhat ti zeitluk in cu philosophy cu i tlaih awk a ṭhat timi kha Greek mifim pawl i Messiah timi khamhtu cohlanak ding caah an tahfung si ve hoi. Khan hna panga kha Paul nih an zumhning le an tahfung kha a zoh tikah vawlei mifim hna a timi hna cu an si. Cu tikah cun Paul nih i zeitin in dah kha hna pawl kha a ti hna ti si ahcun a donghnak te ka van timi ka van relmi te kha si. Zeicahtiah vawlei nih fimnak a ruahmi cu Pathian hmai cun pakpalawng a si a tinak zawn te a cung deuh khan Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh ti. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh timi hi zeidah a chim duhmi si ti si ahcun vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kha zeizong vialte a tei khotu a si lai tiah tahfung aa tlaihmi pa Judah mi pa cun Jesuh Khrih kha zei bantuk dah si cang ti si ahcun a der tuk cohlan awk tlak lo ti kha si. Messiah si ding ah aa tlak lo. A cu Rom nih i anmah a dohtu hna thahnak i an hmanmi vailam cung i va thahmi pa cu zeitin in dah zeizong te a tuah khotu a si dingmi Messiah khamhtu cu a si khawh lai? Cohlan ding a si lo, cohlan ngam ding a si lo, stumbling block mu. Lungthin hmanh nih a ruah ruah ngam ding si lo. Cu tuk i zeihmanh nih tei lomi Messiah a si dingmi vailam cung i an thahmi cu Messiah cu a si kho bak lai lo ti kha Judah pawl hi miracle timi tahfung aa tlaihmi hna Jesuh Khrih an tah ning cu si ko cu. Kha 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 an nih ta stumbling block pa si cang. A pahnihnak ah Greek pawl Jesuh Khrih cu a fim tukmi philosophy, philosophical teacher, teacher philosophy a si lai timi mah tluk i a si dingmi cel ngel vailam cung i va thahmi si cu a co craziness hruh bak a si ti bak ka si ko. Kha bantuk a zummi hna cu mihrut bak nan si ti kha Greek i an kan tah an tahfung cu si cang. Mah tikah Paul nih a timi hna cu a si vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih cu nanmah caah cun hruhnak a si kho men kannih caah cun khamhtu a si ti kha Pathian fimnak i tawhfung crucified Christ vailam cung i an tahmi Jesuh Khrih kha vawlei fimnak nih cun nihchuak le stumbling block ning nihchuak le ma cun hruhnak tiah nan timi kha Pathian fimnak vialte aa khumhnak cu kha dawh a si cu tiah Paul nih Korin Khrihfabu a fiantermi a si. Cu nih cun a van fianter lai tiah ka ruah. Cucaah cun vawlei fimnak kan ti lengmangmi hika zawn ah hin Paul nih a rak dohmi hna hi Gnostic Pathian nih hngalhnak a kan pek i kanmah tein kan hngalh khawh vei a hlei tein pehtlaihnak kan ngeih tikah fiannak kanmah nih kan ngah ko timi elitist pawl a hlei tein thimmi kan si caah enthusiast pawl a hlei tein divine tein pekmi nih kan si caah kha pawl nih pekmi a kan theihpiakmi pawl nih khan fiannak kan ngeih ko kha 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 Pathian fimnak si tiah a timi hna pawl kha nan pal dih a si lo vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian fimnak a si ti kha a chimmi hna si. Cucaah cun Laimi Khrihfabu pawl nih hika zawn te hin kan buainak zong vong si ve mi cu Pathian fimnak cu zeidah si tiah an kan hal si ahcun vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kha Pathian fimnak cu a si. Vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kong kha na chim lo a si kha kong kha na aupi lo a si ahcun nangmah fimnak aupi mi na si. Keimah fimnak aupi mi ka si. Bible chung i Paul nih Pathian fimnak a timi cu vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih bak kha a si. Mah cucu Noi Korin Khrihfabu nih an rak cawhmi te kha mah kan nih zong ah hin kan cawh ve sual maw Pathian fimnak kan ti lengmang mi vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih bak kha a si ti hi Pathian fimnak kan timi cu a si ti hi Paul nih Korin Khrihfabu hna sin i a rak fiantermi te kha van chim ka duhmi a si. An rak buaipi tuk mak kha kha. Vailam cung an tahmi Jesuh Khrih tu kha zum lo in te hruhnak a si ti na. Ah stumbling block kha bantuk kha cu a del thawm tuk cohlan awk si kho lai lo a ti na. Ah a dang te ko theihnak kan ngeih. Vailam cung ka ti an thahmi kong kha si loin a dang te ko theihnak kan ngeih a timi hna pawl vialte kha a si lo. Vailam cung an thahmi Jesuh Khrih kha Pathian fimnak cu a si tiah a rak fiantermi kha kan nih zong tuni ah hin kan buainak si sual maw tiah comparative study in tahchunhnak ka van lak tami a si. A panganak Khrihfabu Korin Khrihfabu chung i an rak buaipimi cu bawhkeuh si pengnak a si. Bawhkeuh kan si peng ve si peng lo timi te kha tlawmpal te ka van langhter ṭhan lai i mah ka zawn ah hin Paul nih a timi a chimmi te cu 47 page 47 zawn te ah khan si. Bawhkeuh zumtu pawl nunzia a dernak mah ka zawn te ah hin Bawhkeuh sinak te kha page 46 khan van kal ta ko ning sorry. Khrihfabu a buaitertu lak i pakhat aa tel vemi cu bawhkeuh si pengnak a si a ti. Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawng in bia kan chimh ko rih hna. Nannih cu hnuk in kan cawm ko rih hna. Rawl hak pek nan cu rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Bawhkeuh a simi pawl nih hin buai lo awk an buaipi cu. Bawhkeuh a simi paohpaoh hi ti thlarau lei bawhkeuh a simi buai lo awk a buaipimi Khrihfabu paohpaoh hi zumhnak lei ah thlarau lei bawhkeuh kan si ti bak hi theih hau. Korin Khrihfabu hi bawhkeuh an sinak i a poi takmi cu misur hang te hna an rak ei khan dih cu. Bawipa zanriah hi ti a chuak hmasa nih an rak ei khan dih an rak buai tuk cu. Bawhkeuh an sinak kha mah ka khan a lang ko cu. Buai lo thil khi an tawng tham thiam lo khuakhang lai rel an thiam lo acu misal musul hang ru rum i cu di ei khan di cu a cu tluk i mawl mok cu ti Korin Khrihfabu hi a rat si te nok si ve lo cu kan ni cu nak cun kan van rel deuh nain kan lawh nak ti ka van chim than lai Bawhkeu pawl i an sining ah cun ti vai Richard Hay nih a ṭialmi ah cun pakhatnak ah ti an duh bikmi thawngṭha bia cu ti Bawipa nih a kan tuahpiakmi Bible chung i aa ṭialmi Bible catang pawl chim lawnglawng kha an duh ti. Pathian nih a kan tuahpiakmi Bawipa nih an khamh cang, Bawipa nih an hruai lai, Bawipa nih thluachuahnak an pek lai, Bawipa nih an umpi lai, zeizong te hi Bawipa thawng a si ti bi Pathian nih minung a kan tuahpiakmi thawngṭha lawng te kha bawhkeuh a simi Khrihfabu pawl nih cun an ngaih ti ma kha an duh tuk ti. They enjoy ma kha bantuk kha. A pahnihnak ah e Pathian nih a kan tuahpiakmi lawng si loin Khrih a zummi hna cu hiti hin dakaw kan nun ding a si timi nuncan ziaza lei cawnpiakmi hong luh ah khan cun an huam sasai ti lo ti an huam sasai ti lo ma kha nuncan ziaza lei kang kha Korin Khrihfabu chungah ti bawkeuh an si ruangah zeitluk in an rak duh lo ti si ahcun ti zeitluk in an rak niam ti si ahcun zumtu hna nih an tuah lo dingmi thil tiang an nupi an pa le nupi tiang um ṭimi nu le nu um ṭimi pa le pa um ṭimi tiang dirhmun rak nuncan ziaza lei i cawnpiaknak an cohlan lo tuk ruangah cutluk cu an nun a rak niam ko cu an level ethical standard level kha zum lotu hna hmanh nih an tuah lo dingmi tiang bak a rak tuahmi dirhmun rak phan ko cu kha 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 bawhkeuh a simi hna nih cun nuncan ziaza lei kha bantuk i cawnpiaknak thawngṭha bia pawl Bible ah tam tuk cu mu mah kha cu an van i hauh cang kan ruah pah te lai a pathumnak step um rih discipleship an ti kal law miphun caah ṭuan timi chinchin kha cu hong hlat chin cang ah hi pawl hi cu a kalmi in kal ve lai ti kannih pawl hnulei kan rak dir lai ti phun te khin hnulei thla kan rak cam lai kha siapa nang hei kal ko kannih hnulei thla kan rak kan cam piak lai kal ding lei kap kha cu a step kha hong sang cang Cucaah cun hika zawn te ah bawhkeuh a simi hna pawl hi an duhmi cu Bawipa nih a kan tuahpiakmi lei thawngṭha lawng te kha theih an duh. Korin Khrihfabu zong theih an duh bikmi cu mah bantuk kha rak si. Cucaah cun Khrihfabu hi Pastor Paul nih kan uar hna seh ti kan in duh hna si si cun ti mah bantuk lawng te thawngṭha kan chim lai nan kan nan kan duh nan kan duh thluahmah ko lai. Sinain nuncan ziaza lei kan van telh pah khan cun nan kan tlawmpal te nan kan uar pah te lo kho men. Ṭuannak lei kan van ti a Khrihfa i zumtu hna nih cun an um sawsawh lo tiah kan van in ti hna khan cun pakua hra lak ah khan pakhat hnih khan nan hon i hnek lai. Cucaah cun vei hi pastor zong ah hin Khrihfabu ṭhanpinak ding ca hin kan thawngṭha bia hi vei zei kan ti lai zohchun bak khi a hau. Zeitin in dah kan kalpi lai timi hi a biapi taktak mi si. Nan duhmi maw kan chim thluahmah lai timi te kha mu. Kha cuti si ah hika zawn te han ka van kal ta rih ko lai i nuncan ziaza lei i bawhkeuh a simi hna i Korin Khrihfabu hna nih an rak i tlaihmi te um. Mah an rak i tlaihmi cu zeidah a rak si ti si ahcun vai page vei zawn te ah khan oh 48 ah khan zaangfahnak tein 48 a zawn te ah khan si. Mah ka zawn te i an rak i tlaihmi te cu zeidah si ti si ahcun oh 47 a dang a tangnak bik paragraph te khan mu a dang paragraph te ka van rel hmanh lai. Nuncan ziaza ṭhalo in an nunnak nih uk tuk hna tikah Paul nih hitin a langhter: Vacung pa a duhmi nu nih le nu le nu he sualnak, pa le pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hak a kaumi, zu a rimi, congoih a hmangmi, mifir a simi hna Pathian pennak an co lai lo. Hi bantuk Paul nih zei bantuk in dah mah bantuk minung kha zei bantuk zumhnak dah an ngei, zei bantuk lungput dah an ngeih? Paul nih fiang tein a chim. Mi a cheu nih nan i thawh i kei cu zei paoh tuah onh ka si ko nan ti. Kei cu zei paoh tuah onh ka si ko nan ti. Korin paruk 12 an ti. Mah hi zei he dah a lawh ti atu America hi freedom kan ti mi khin aa lo ko cu. Zei paoh tuah onh ka si ko timi cu I'm free to do anything. Zei paoh tuah onh ka si ko timi bak hi an rak i tlaihmi si. A poimi cu zeidah si ti cun Rome, Roman Greek Roman society, Greek nih philosophy an uk, Rome nih cozah lei an tlaih i mah society an a poi takmi cu zei paoh tuah onh ka si ko timi bak hi principle bantuk an rak i ngeihmi si, doh khawh phun si lo ti si. A doh doh khawh phun khi si lo ti si. Principle bantuk an i tlaihmi si. An fale zong nih khan sianginn ah an cawn bakmi, an i tlaihmi, an i ṭhanpimi si. Zei paoh tuah onh ka si ko timi hi na si lo tiah ti khawh phun bak ka si lo ti si. America zong hin ti freedom kan timi hi an nunphung a thuk cuk kun a lut cangmi si, ti khawh phun si ve lo. Kan ti kho nai sai lai lo. A ti kho ve lo. Sihmanhsehlaw Paul nih zeitin in dah a rak ti kan ti si ahcun 47 ah Paul nih doh khawh a si phun a si lo timi kha a theih tuk tikah zeitin dah a ti ti si ahcun 48 ah ka ṭial i a si, zeipaoh tuah awt nan si ko lai, sihmanhsehlaw zeipaoh kha nan ca a ṭha dih lo. Tuah awt na si, zeipaoh kha na ca ṭha dih lo. Freedom timi hi kan ngei bak. Asinain onh na simi thil paohpaoh kha na ca ṭha dih lo ti bak kha theih bak a hau. Laimi Khrihfabu mak bak kha kan theih a hau. Mu mah zawn te hin a van pe rihmi cu sihmanhsehlaw zeipaoh kha na ca ṭha dih lo, kei zong nih zeipaoh tuah awt ka si ko ka ti khawh ve, sihmanhsehlaw zeihmanh kaa salter lai lo a ti. Zeihmanh kaa salter lai lo a ti. A fiangmi cu zeipaoh tuah na si, sal ah aan ser ṭhantu thil kha cu tuah onh na simi nih an duhpiakmi si bak lo. Zu duhtawk na ding kho, zu sal na si ṭhan ding a si ahcun kan freedom um tu dan te kha ri a ngeihmi te kha chim ka duhmi a si. Mu mah kha ca khan hika zawn te ah hin a biapi ngai cangmi America i Laimi mino deuh zong nih tampi kan tonmi kong ah pehtlai in a hong ummi tete kha ka van ka van fim ka van char duhmi a si. Freedom kan timi hi Paul nih a rak uar tukmi a si ve. Bible ca zong uar tukmi a si ve. I a chim ning ah hin, Paul nih a chim ning ah hin luat zei paoh tuah on kan si timi kong he, freedom kong he pen lak a van chimmi ti hi ka van lak hman lai. 48 i second paragraph khan freedom kong hi fiang deuh in Paul hmuh ning ka van langhter lai. Paul nih a chimmi cu a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang, cucaah fek tein dir u sih law sal ah khan i ṭhang i ser ṭhan hlah u sih. Freedom pekmi bak na si, pekmi lawng na si lawng si lo, Bawipa nih luatter cangmi na si. Sihmanhsehlaw Paul nih a pemi cu cu luatter cangmi na sinak cu sal ah i cang ṭhan hlah a ti. A thinphanmi cu nan luatnak kha sal si ṭhannak nan hman lai tikah a phan tukmi rak si ko cu. America na luat tuk, kan luat tuk a si. Sihmanhsehlaw kha kan luatnak kha pakhat khat zu sal maw, rit maw, a dangdang sal i a kan canter ṭhan ding kha cu cu luatnak cu Paul nih a rak duh bakmi si lo. Sermon hna ka lo cang rua ka ti. Ka ngaithiam pah ko, sermon pah ko ning. Zeicahtiah Khrih he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thiang Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang a ti. Jesuh Khrih thihnak thawngin luatter cangmi kan si caah fully kan freedom hman hi a mak taktakmi freedom a si. Sihmanhsehlaw sal i a kan certer ṭhantu thil Kan freedom kha sal hi a kan certer ṭhan khotu a si ti hi Paul nih a hmuh ziar ko cu. Hi na freedom kan freedom kan hman thiam lo si ahcun sualnak sal ah kan tlakter ṭhan tu a si ti kha fiang tuk bak khan a rak hmuh ko cu. Mah kha kha a phan tukmi a si caah zeitindah a rak chim ti si ahcun ka u le ka nau hna nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak caan ṭha men ah hmang hlah u a ti. Luatnak pekmi nan si nain nan pumsa duhnak caan ṭha men ah hmang hlah u. A phanmi a um. Zeidah a si? Kan pumsa duhnak sal i kan luatnak kan hman ding ah kan duhpiak lo tinak a si. Cu vial cu siseh a tampi ka sermon siseh hal tik tu ah kan i hal te hna lai. 48 i ruah ding ka tarmi te khan Chinmi Khrihfa hi bawhkeuh maw kan tam deuh puitling dah? A pahnihnak, zeibantuk thawngṭha nih dah puitling sinak lei ah kan hruai lai? A pathumnak, America i freedom kan ti lengmangmi hi Chinmi nih a hman zia kan thiam tiah nan ruat maw? Palinak, nuncan ziaza ṭha lei i kan ṭhan ding caah zei bantuk thawngṭha dah kan herh tiah nan ruah? Mah tete kha nan va ruah te ding, nan pepa te he a si cio te lai i. Sisehlaw cu Paul cu an buainak kha si i cu an buainak tete cu Paul nih zeitindah phisin ah a timi zong kha tlawmpal te ka hon telh pah cang. Atu ah hin i ṭhencheunak kong he pehtlai in fak tuk in a rak ummi Korin Khrihfabu kannih Laimi zong nih a khua tete zong um kan hmang, a party tete zong um kan hmang, a tlang tete zong um kan hmang, a peng te zong um kan hman tikah cu kong he pehtlai in Paul nih damnak sii a rak pekmi hna cu a pakhatnak ah pum khat nge tampi nan si an ti. Pum khat nge tampi. Mah hihi kannih Khrihfabu cio nih hin tam deuh aupi haumi a si. Pum khat nge tampi ti bak kong hi. Kan pum cung i nge tampi umnak kha Paul nih Korin chungah ṭha tein a rak chimh hna i pumkhat nge tampi kan sinak a herhnak kha Paul nih hitin a rak chimh. Tahchunhnak a lak. Mah tahchunhnak a lakmi ahcun kut tahchunhnak a lak, ke tahchunhnak a lak, mit tahchunhnak a lak, hna tahchunhnak a lak i lu tahchunhnak a lak. Hi kan kut kan ke kan mit kan hna vialte hna hi anmah an umnak cio i an um lawnglawng ah pum a tlingmi kan si khawh cu ti kha a rak chimh hna. Mit lawng te kan pum hin mit lawng te seh law kan lo cang. Kut lawng te ang si kho lai lo. A za bak tein ka Pathian nih atu hi a rak kan sermi an si cu. A za bak tein kut pali ngeih ke ke ngeih lo zong a si thiam ding si lo. Hika zawn te ah hin fiang taktak in Paul nih a rak chimmi cu zei a si ti si ahcun pum khat kan sinak te kha fak deuh in a hon thlir i zeitindah pum khat cu kan si khawh, zeitin in dah zumtu cu pum he cun tahchun khawh kan si, pakhat pakhat kan ṭhut dih ko hi hi zeitin tahchun kan si timi te hi biahalnak um kho. Cu zong cu Paul nih ṭhat tuk in a kan phit piakmi a um. Zeitindah a ti kan ti si ahcun thlarau ah tipil, thlarau pakhat ah tipil ing ṭimi kan si ti. Jesuh Khrih ah pum khat ah tipil ing ṭimi kan si. Cucaah cun zeitindah Paul nih Korin Khrihfabu hna a langhter kan ti si ahcun cu Thiang Thlarau a cohlang lomi le Jesuh Khrih khamhnak a cohlang lomi kan ti ko lai mu. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak Gentile a um ti lo, Judah ti um ti lo, nu um ti lo, pa ti um ti lo timi a cohlang lomi hi thlarau chung i tipilnak aa phum lomi le Jesuh Khrih khamhnak chung i aa phum lomi nan si. Nan sining hlun nih an uk rih hna i nan i ṭhen. Sining thar Jesuh Khrih chungah cu nih cun nawl a ngei kho ti lo, an i ṭhen kho ti lo ti hi Paul nih Korin Khrihfabu i a chimmi cu a si. Mah ca khan hmailei kan Khrihfabu pi Chin CBC Chin Churches pi hmailei kal kan hlannak ding zong khan a biapi ngaingai hon ruah dingmi thil tampi an um. Khrihfabu hi Pathian pum a si caah cu Pathian pum ṭhen cu sual bak a si ti hi tutan ni kei ka aupi mi cu si. Sual bak a si. Zu kan doh bantuk, sa kan doh bantuk le zu sual kan hmuh, sa kan sual kan hmuh bantukin Pathian pum a simi Khrihfabu ṭhen bak hi sual bak a si. Ti hi zumtu chungtel nih nan fian si ahcun nan hruaitu kan kal zong nan kan zul ngam lai lo. Nan hruaitu hrimhrim kanmah zong nih thil pingpang in khua kan khan ruangah e sual a si timi kha kan hon tlaih deuh a si ahcun kan Khrihfabu hmai le kar kan hlan nak hin tampi a kan damter lai ti ka zum. Mah ka zawn ah pum khat nge tampi kan sinak te hi tlawmpal te Paul nih a chimmi pakhat hnu pakhat te ka van lak ta rih lai i von zoh usih law kut nih ke kan herh lo ti kho lo ti ke nih kut kan herh lo ti an i hel dih a ti. Pum chung i pakhat nih harnak te a ton ahcun a dang nih pei fahnak an inpi ko cu, lawmhnak a ton si le an lawmhpi ko cu. Cucaah cun ṭhen awk ṭha lo an um timi te hi a hon chim i Richard Hay nih a ṭialmi ka uar tukmi cu a si ti si ahcun Khrihfabu chung hin ti i dang hlah usila Khrihfabu a ṭhang kho lai lo ti. Ruahnak pakhat pi lawng ngei usila ti. Cu ruahnak pakhat pi lawng ahcun Khrihfabu ṭhang lai cu. Nan thei thiam ma? Ruahnak pakhat bak lawng kha lungtling dih lengmang usila cu ruahnak pakhat pi lawng cun Khrihfabu kha ṭhang lai i a lam kip in kan ti lengmang mi kan ṭhang kho ti lo cu. Cucaah cun kan rak i dan hi kan van a rak ṭha tuk cu. Kan va kan van rak ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Korin Khrihfabu sinah a poinak cu cu kan i dannak cu kan nunnak pum hi kut ke te hna hi anmah cio um hna hlah sehlaw an rian cio ṭuan hna hlah sehlaw kan pum cu ṭhang zeitin a nung kho lo cu mu. Khrihfabu chung i a dang liangluangmi Pathian nih a thiang thlarau laksawng a kan pekmi aa dang liangluangmi kha ti kan nunnak ding ca a rak herhmi si kan va rak ṭha tuk cu ma kha. Ruahnak dang liangluang kan ngeih tikah ruahnak thla tampi zong kha rak chuak kho ve cu. Mah tik khan dakaw a ṭhami le khan kan rak ṭhan khawh cu. Pastor pawl zong ruahnak ṭha cu kan ngei kho peng ve lo cu kan a caan caan i appointment kan in zulh tuk hna cun a thaizing kan thawngṭha bia chim cu a si zeidah ka ti kha ti kan mit ding kan ti kan Bible umnak hmanh kan fiang fa kan calh ve ti lo cu khi caan cun nan kan chan pah zong hau ve ko. Langhter ka duhmi cu si ti cun kanmah lawng zong nih hin zei kan ti lai Khrihfabu hin a ṭhami kan hngal dih kho bak lo. Nanmah zong nan hngal dih kho ve lo sihmanhsehlaw cu vialte cu aa dang liangluangmi cu kan hon khom tikah dakaw Khrihfabu cu a lamkip in kan ṭhan khawh cu. Khrihfabu cu ti cu a nun cu hlasa thiam lawng te si u law zei ho nih dah ngaih lai? Thawngṭha chim thiam lawng te si u law cu kan thiam mi ah khat lai kan chim dih cio lai ka theih cia na theih cia ka theih cia na theih a nga bak lai lo. A chimtu pakhat hnih te kan rak um i a ngaitu nan rak tam zong kan rak kan ca rak ṭha ve nan nih ca zong kan ṭha ve nan ca zong kan ṭha hiti te hin Khrihfabu cu rak nun cu a poimi cu Korin Khrihfabu ah an i dannak kha ṭhennak an hman. Laimi Khrihfabu sining te tlawmpal te reflect ka van tuah cang hman lai. Khua khat kan i dawt a ṭha ṭhennak tiang kalpi hlah. Chungkhar cingla rualchan kan i dawt a ṭha ṭhennak tiang kalpi hlah usih. Kan peng kan tlang kan pawngkam ummi kan i dirkamh lai ta kan i daw lai ta ṭhennak tiang kalpi hlah usih. Kan i dannak ṭhennak tiang kan kalpi mi kha Paul nih a duh lomi cu si cu. Cucu tuni kan damnak ding ca i ka van chim duhmi te cu Paul nih Korin Khrihfabu an damnak a chimmi si. Kanmah ca zong a si ve hnga maw ti ka ruat tawn. Kannih cu kan i dannak kha ṭhawnnak ah kan hmang kho lo, kan nunnak ah kan hmang kho lo. A hman zeitindah kan thiam hnga ti hi cawn kan hau cang lai. Ṭhennak tiang, division tiang kalpi lo kha a biapi taktak i Khrihfabu chung i a party tete um cangmi hi an ruahnak a bi chin a bi chin midang party cungah khin lunghrinnak an ngeimi kha a ṭhang a ṭhang a ṭhang a ṭhang i a hnu ahcun ṭhennak tiang an kal an ti. Cucaan Khrihfabu chungah party um lo ding tiang chim hi le a fawi phun si lo. Nan um tuk cang e. Sihmanhsehlaw tuni a langhter ka duhmi cu zei paoh hi hi ti tiang tete timi cu kan ngai thiam pah ko lai nain division i ṭhencheunak tiang tiang kalpi lo ding hi a biapi tuk riat tiah ka ruah. Laimi Khrihfabu kan sining tiah tlawmpal te van lak ta ṭhan ka duh i siapa ka caan um rih maw? Ka lawm. Kan ṭih pah cang e. Hika zawn te ah hin zohhmanh u. Khrihfabu zahnih zathum tiang hrawng i a ummi ahcun pray and worship te hna le a dang te hna ṭha tuk nan kalpi khawh cu. Sihmanhsehlaw kan cu kan i ṭhen tuk hmi tuk in kan i ṭhen tikah kan khua pakhat Khrihfabu pawl cu an zapi te 60 an si bu thum an i ṭhen. Pray and worship satu zong an ngei lo i Sunday school chimtu zong an ngei lo i piano tumtu zong an um lo i one man show ko cang an pastor pa cu. Hlasak rak thiam deuh mi a si aa rel deuh. A fawinak cu a tik kho lo, a cawl men ti dirhmun tiang kiang khi kan va kal cu kan har ding hi ti. Kha tikah kan mino pawl cu a cheu ahcun kan service kha boring tuk a si cang tikah kan mino a ro cak tuk tikah ti kan mino ngaihchun an rak chuak fawn ti lo cu. A hnu ahcun nu le pa zong nih kan mino lawng hlah kanmah zong nih khan kan celh cawk ve ti lo. Kan ti ka cu kan i hnek nain kan i hnek a sau deuh kan chei lo cu. Cucaah cun vei a hme deuh paoh kan i kom ṭhan hna lai. A hme deuh paoh kan i kom ṭhan hna lai i sinain a nganmi pawl kha zeitin nan kan bawm lai kan bawm pa ve kan ngan ko kan sia kan sinpi ko te hnangam zual um ve hlah finance lei in kan nih a harmi kan si kan kan dirkam ve hau. Mah bantuk kha a ṭha tein kan ti si ahcun kan dam chin lai, kan ṭhawng chin lai. A zei ruangah Khrihfabu a ngan nawn ko mi hi kan zei kan ṭhawn ding tuk kan ṭhawn tawn lo. Sermon zong ka lo pah cang rua nain van chim ta ko ning. Khrihfabu chungah 300 400 an si ko nain an ṭhawn dik tluk zei ruangah an ṭhawn lo. Kha chung khan party te in kan rak um cu. A party te kan um tikah kha party pa nih an khan mi kha pakhat party nih a ṭhoh khan lo tikah cun an ṭhawn ding tuk an ṭhawng kho ti lo cu. Kan lung aa rual kan ṭhawn ding kan tam na a mipi kan tam nain kan ṭhawng lo. Cun a hmemi chin chin cu minung kan i pha zo lo e. Keimah hi Khrihfabu 100 a tling lomi ah ka ummi atu an ṭhang thliahmah 165 kan sang ka van rel. A hlan ah cun a har. Hla a lak ah keimah nih ka lak pah ka au pah. America ka cat lo bik cu mi si. Sia thleng hi kum khat cu thleng tu a si ka dua. CBC ah executive minister kum khat ka ra lai nang na kal ve lai Philadelphia. Hiti zong hin kan damnak hi zeitin lai pastor pawl kan tuak tan piak pah tu phun dang dang in khukhan lai kan hau hi i dirkamh kan hau a pe dih mi kan si. Kan thi taktak cu nan nan ni zong kan Khrihfabu thi cun hmai kum ah minister conference ka ra kho lai lo, nan ka hlam ve lai si. Kan i hlam ṭhan cio siseh law pum khat nge tampi kan sinak te kha tlawmpal te ka van chim ta mi si. A donghnak lei ah kan i danmi le kan i ṭhencheumi damnak cu Paul nih Korin Khrihfabu i a hmuhmi cu pakhat lawng si. Cucu cu thlarau laksawng vialte lakah a sang bik ah a chiahmi si. Zeidah a si ti si dawtnak a si. Nan i dawt ahcun nan i ṭhen lai lo ti bak kha Paul nih a chimmi cu si ko. Mah kha Laimi Khrihfabu kan sining a si sual ve si ahcun pastor nih hin thlakhat ah vui zeizat ah dawtnak kong kan chim ti bak i ta hau cang. Dawtnak ka ti tikah khan e kanmah chungkhat kanmah peng kanmah tlang lawng hoih i chimmi dawtnak kha a si ti lai lo tu cu Khrih dawtnak thleidannak um lomi Khrih dawtnak si cang lai. Cu dawtnak lawng bak nih cun aa ṭhen cheumi hi a komh khawh hna, a kuh khawh hna, zei kan ti lai, a damter khawh hna ti bak kha Paul nih a chimmi thawngṭha bia cu si. Cucaah cun Paul nih zeitindah a rak ti ti si ahcun dawtnak kan timi hi ti feeling sawsawh si lo ti nihin ah kan i daw thaizing kan i daw ti lo ti pawl khi si lo ti. Anih cu a hmunmi thil pathum in a tah cu nih a hmun zungzal thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak a ngan bikmi cu dawtnak a si ti tikah dawtnak hi a ca a caan ah a kal a caan ah a rami pawl khi si lo ti a hmunmi thil a si ti. Cu dawtnak nih lawnglawng cun hi bantuk Khrihfabu hi a damter khawh a ti. Thiang Thlarau laksawng lak zongah a sang bik a si ti. A zeidang a tlau te dingmi thil pawl kha duh tuk hlah khannak khan te cawnpiak thiamnak te hna mu holh thei lo holh te hna holh thei lo leh khawhnak te hna midang hruai khawhnak te hna hi hna vialte hi a caan sinah an tlau dih lai ti. A hmunmi cu dawtnak a si lai ti. Mah bak nih khan Khrihfabu chung i kan thiamnak aa dangmi zong a kan khawmter khotu cu dawtnak bak si ti. Kan i dannak vialte theihthiamnak a kan pe khotu zong dawtnak a si ti. Mah hihi tuni kan sining a si ve maw? Kan feeling sawhsawh a si lo, lungput sawhsawh a si lo i anih dawtnak i a sining kha Paul nih ṭha tuk in a ṭialmi te a donghnak lei ka von kal ta. 50 khan van zoh hmanh u. Dawtnak sining a donghnak paragraph ah Paul nih dawtnak i a ngeihmi sining hi 15 bak a ṭial. Dawtnak nih aa ngeihmi sining hi. Pakhatnak ah thlachiat a ruat ti. Thlachiat a ruat thlachiat nan ruah cu nan i ṭhen lai lo kan i ṭhen lai lo tinak khi si. Mi cungah zaangfahnak a ngei. Pakhat le pakhat cungah dawh kan i zaangfah lo ruangah hin cei ko cei ko in kan i ti lemang cu. Pathumnak anna a chuak lo. Hi sining pawl bak hi kan Khrihfabu cio dawh a rak bau tuk tawn rua tiah ka ruah i Chinmi Khrihfabu hin kan rak bau tuk tawn rua. A lung a puam lo. Lungpuam le lungpuam kan um ṭi kho ti lo. Nang le na lungpuam kai le ka lungpuam ahcun kan lo cang. Aa porhlaw lo. Amah zawn lawng aa ruat lo. Paruknak te. Kanmah zawn, kan chungkhar zawn, kan khua zawn, kan peng zawn, kan tlang, kan rua, kan i ṭhen dih cu. Amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo. Cu hmanh hngalh lo cu ti ve. Pakhat nih le a hngalh lo, pakhat nih le chim thiam lo, thin tawi. Pariatnak palhnak kha aa cinken peng lo. Mah ti khan a rak ka ti dakaw mah ti cun thil hi a hong chuah cu kha bantuk cinken dawtnak cu a duh lo. Pakuanak midang sualnak cungah diriam in a um lo. Midang palhnak kha dakaw kan kan i ngaithiam kho bak tawn lo i. Nanmah te sung vai i salman cang usih. Pahranak a lung a dong bal lo. Hleikhatnak dongh a thiam lo. Hleihnihnak biatak ah aa lawm. Hleithumnak zumhnak a ngei. Hleilinak ruahchannak a ngei. Hleinganak a lung a sau i a thin a fual. Kan Khrihfabu kha mah hin tah a hau. Chinmi Khrihfabu pi kha mah hin tah kan hau. Hihi nih hin a tlawm deuh paohpaoh ahcun kan i ṭhen chin lengmang ko lai i kan dam lo chin lengmang ko lai. Mah hihi kan nun i Bawipa nih pemhnak a kan pekmi in kan nunnak i kan cohlan cio tikah cun kan dam chin lengmang lai, kan ṭhawng chin lengmang lai, kan i fun chin lengmang lai tinak hi hika zawn ti i a hon langmi cu a si. Kha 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 tuni ah hin von chim ka duhmi a si. Zeizong te hi dawtnak tah dih kan hau. Zeizong te hi dawtnak bak tah dih kan hau. Kha thil pakhat khua kan khan cang. Eh, Khrihfabu Pathian pum a simi Khrihfabu Jesuh Khrih dawtnak taktak aa tel maw ti bak tah colh lengmang hau. Cu dawtnak in tah lo bak khan cun kan tlau le tlau lo zong kan i hngal kho bak lai lo. Keimah zawn hna lawng ka ruat cang maw aw hi balo hi cang lai hi dawtnak aa tel sual maw aa tel lo sual maw ti bak kha dawtnak bak khan ṭha tein tah hau i kan Khrihfabu cio Chin Khrihfabu pi hi Chin Churches pi hi Laimi Khrihfabu pi dawtnak thawngṭhan reform tuah kan hau ti hi tuni ah a phi van chuah ka duhmi cu si. Thlakhat ah vui hnih deuh chim hau men lai. Thlakhat ah vui thum a herh lo chim hau men lai. Thlakhat ah vui khat hrimhrim cu chim kan hau lai. Cu lo cu kan philh chom. Kan philh chom caah biatlang kawmnak lei ka kal cang lai. Zei ruangah dah Chinmi Khrihfabu hi kan ṭhawn ning tluk in kan ṭhawn khawh lo? Kan i ṭhencheu ruangah si ti cu kan palh lai lo. Khrihfabu cheukhat ahcun kan in ṭhencheu tuk caah a dir kho set lomi kan tampi cang. Mi tlawm hrat cu minung human resource lei ah kan chambau tuk cang i Sunday school chimtu zong kan ngei lo, music tumtu zong kan ngei lo, choir satu zong kan ngei lo i hlasatu zong an um lo i rohil hual rohil hual ma si rohial hual ta si a pum in an tampi aa pummi kan tampi cang. Mino pakhat hnih te zong an um chun zong pumh an zuam ti lo. Khrihfabu a hme deuh kan sining mu. Cucaah hme tuk lak in i ṭhencheu kan hmanmi hi thihnak a si ti hngalh kan hau. Kan thi te ko lai cu. Kan i pumh khawh ti lo cun thi lo cun a lam um ti lo. Chungtel zong an tam ngai ko bu ah Chinmi Khrihfabu zei ruang ah dah kan ṭhawn ding tluk kan ṭhawn lo. A party tete in um kan hman ruangah a si. Party pakhat nih a dang party pakhat dohkalh a si tikah thazaang a ṭhawng kho ti lo. Mi tam deuh hnatlak lai in khuakhan lairel a si tikah party tete in a um khi Khrihfabu a zawttertu le a deltertu a si. Thiang Thlarau laksawng kan comi paoh hi Khrihfabu a ṭhantertu a si ding a si. Khrihfabu caah santlai lo thlarau laksawng co ding hi Khrihfabu caah san a tlaimi thlarau laksawng co ding hi kan thlacamnak a si awk si. Cu nih cun kan Khrihfabu a damter lawng si loin a ṭhanter lai. Khrihfabu cu pumkhat nge tampi kan si hi cohlan kan hau. Kan rat ning, kan rak ṭhan ning a rak i lo cio lai lo. Kan ruahnak, kan lungthin, kan lungput, kan zumh ning, thlarau laksawng kan comi zong aa lo cio lai lo. Mah cu i ṭhennak le thazaang dernak ah hmang loin kan ti khawhnak zawn cio in ṭanṭi khawh kan i zuam a hau i ṭanṭi caan zong a cu i cu nih cun kan Khrihfabu a ṭhanter lai. Kan ruahnak, kan zumhnak, kan sining aa dangmi vialte kha kan a kan funtom khotu cu dawtnak lawnglawng a si ti hi tuni ah kan zapi nih fian ṭhan a haumi a si hnga. Kan zumhnak siseh, thlarau laksawng kan comi siseh, kan tuahsernak vialte hi dawtnak tahfung in kan tah a hau i dawtnak nih kan Khrihfabu a damter lawng si loin a ṭhawnter lai, Khrihfabu thazaangpi a si lai ti hi a si caah zeizong te hi kan tahfung ah dawtnak aa tel maw ti lengmang in kar hlan ding kha tuni ka thesis ka kheng ma kheng lo ka thei lo sia nih chim te seh tampi lawmnak ka ngei. Amak lo lo kha si ti. A caan bak ah mi 40 bak ah man kan lim pek i upatnak kan pek kan i lawm. Atu cu mipi lei in minute 20 chung nan kut kha van thlir u law ka hin sia kham le kain za okay pakhat pahnih hika hmai pakhat ma cu khi ka Reverend Hnin le hika hin Pastor John le nan bia kha nan bia halnak kha tawite nan hal la. Cheukhat cu ve lo cawnpiak tu kha to nan van cawnpiak ta ve ta cu. Nanmah caan phan tikah nan cawnpiak te la mu. Kan i lawm kha ka hin Pastor John. Siapa kan i lawm tuk van chim ta ka duhmi te um le Khrihfabu ṭhen timi atu na van kan timi zawn ah khan sualnak bantuk kha a hong lo le cun ṭhen hi ṭha lo bantuk khi a lo le Khrihfabu ṭhen hi a ṭhen ṭha um ve maw ṭhen ṭha lo um maw chim duhmi cu tahchunhnak ah ti zumhnak aa khat lomi te hna hmunkhat um ṭi kan ṭha taktak maw Tahchunhnak ah tim Sabbath te hei ti bantuk maw Christianity chungah khan va um tung lai le maw kan doctrine oneness te hna le Trinity te hna ti bantuk pawl um ti taktak awk kan ṭha maw hi kan i ṭhenmi hi ṭha ve ko lo maw cun pahnihnak ah leadership te pawl doctrine zong ka ngan le mi im la ti tahchunhnak ah leadership siamai kan cawnpiakmi nu hna Khrihfa upa te hna kan ṭuanmi ah nu an i tel le kan i ṭhen hau ti bantuk kha kha cu a si lo kho men e zei bantuk ah khin dah kan umṭi khawh zei ah khin dah kan i dan khawh kan i ṭhen khawh awk a si ko timi tahchunhnak ah me ka chat hna hi ngan thlar ei a cheukhat nih cun me ka chat hi biblical si lo un ti zeicahtiah cun khi local tete i chuah zong khi a ṭha hi hi ṭhen ṭhen ṭha ko si ti mi zong khi an um me ve hoi cucaah cun theological doctrinal issue ti denomination ti bantuk cu cun location ka ti lai maw hi chaklei sang le siang sang ti bantuk na tai hlat tuk cu kha bantuk te pawl hna hi ah hin cun ṭha cun thil ṭha ṭan duh tuk ruang khua le holh ṭan duh tuk ruang i va chuah timi zong um kho cucun holh i theih piak lo ruang ah mu holh ai khat deuh mi ti deuh i sawm i bu chuah zong um kho le si le khi a chia pat mi khi a si maw a chia pat thlum ma zei ti deuh khin dah kan ruah hnga timi te kha chinchap ko he petlai van petlai ter ka duh ka lo. Van phi van van la chal ko ning si khi kha bantuk i ṭhen cheu tikah khin zeitin i ṭhen tikah church planting pungsan in kalpi ding kha vai tu ni van leh ka duhmi cu si. Khrihfabu a ngan tuk cangmi Hakha khin an rak tuah bal. A hlan ah khin Hakha Baptist Church timi pi lawng a rak um i kan ngakchia deuh khin khuathal lam hla taktak bak khin khika khin Sunday school va kai si. A rak hal tuk. Mah lakah bu tam tuk Hakha rak ṭhenmi khi mah kha rak tel. Zei ruang ti si ahcun kan nih te hna pahra phanmi cu zeidah kan rak si ti si ahcun lungbiaknak a leng le khin dok kan ṭhut ko cu kan lut kho bak ti lo. Mah khan an lung hong piang a si lai cu Zion kha an i ṭhen. Zion an ṭhen lio an buai ning hi ka lungfim pah cang he. Ah ti ti awk te kan rak ṭha lo, kan rak thiam lo. Kan an kan kan zeitin kan i si dih nawn. Mah cucu kan bang thiam deuh i tlawmpal ah khan khan hnu bak ah khan cun anmah chart a nganmi Zion hrimhrim ah khin pali panga an ṭhen cang hna ṭha tein location pakhat an chia dih hna i vai a va thi ding pawl khin si lo maw, zakhat zahnih hrawnghrang te si lo bak khin a va dir kho ding tete bak khin an kal an kal ti tu hi HBC zong nih, Hakha Baptist Church nih local tein a tuahtermi hna hi Khrihfabu pali panga a ṭhawng tein um cang. Zion zong ma cu si. Kannih zong ah khan vai kha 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 ka chim duhmi cu si. Mah bantuk tein a dammi, a ṭha ṭungmi kha kalpi khawh ding kha vai tu na van halmi he khan a ṭha tukmi na van kan chimh si ca ka lawm. Doctrine kong he pehtlai in cun vai zei kan ti lai, atu oneness te bantuk te pawl he khan cun kan i khah lo ruang ah rak ṭhal cangmi kan si ca khan Vai zeiti hmanh in khan cun kha pawl cu a har pah ko lai. Sihmanhsehlaw van theih chih dingmi pakhat te ummi belte cu zumhnak lei zong ah hin ti Baptist kanmah zong kan i khat dih bak lo. Bible siang kaimi zong kan siapa le keimah zong kan i lo lo. Ani ca a kan chim a kan chim a kan chim ko kei keimah zumhnak si lo a ti ko hi. Oh a si ahcun ka duh paoh ka ṭial ve lai ka zumhnak si ve lai lo ka ti. Mah kha kha i khah dih khawh timi kha cu rak um lai lo. Korin zong ah an i khat dih bak lo. Paul a duh deuhmi le Peter duh deuhmi le Christ a duh deuhmi le Apollo duh deuhmi an rak um bak ve ko. Sihmanhsehlaw zei si kan i dannak kha i ṭhencheunak a si hlah si ti bak kan si ko. Hmunkhat te ah enjoy tuah ṭi ko hna usih. Thawngṭha keimah nih ka chimmi ka theihmi lawng te kan chim hna cun a dang deuh ti pa khan hon nuamh ter deuh ve cu. Kan chat ah vui li thla li thla khat chung vui li ka chim i a hmai thla kan secretary pa nih chim i a ka thah dek. An uang hi ti. A ruang zei si an kan an ka zoh huam an ka neng. Ching i dan mi an i chim mi a dang mi hon ti mi te me khat interesting tuk si. Cucaah cun kan i dannak pawl hi a hman kan thiam si ahcun very interesting si ko lai. A kan convince kan tuah kho tuk tuk si ko lai. Ka lawm. Reverend Hrang. Si ve ah chimtha pa na kan cawnpiak mi na ca tial mi hi tha tuk kan i lawm. Ki ve ah biahalnak cu Khrihfabu ṭhencheu ah khan si vei nih Saya John Cathleng nih a van halmi ka van rinh cang lai. Cun kan dam lonak timi hi ko khua khoi rua ve tawn i atu ah na van chimmi Schedule kan chei. Jesuh Khrih taktak nakin a thawngṭha chimtu hi uar deuh kan hmang tiah na ti rua ka ti. Cu cu he pehtlai in atu Sa William Khen Chum Bik nih New Testament hngalh a fiang hngalh a harmi fianternak ca khan a ṭialmi cu Baibal ca hi Jesuh Khrih kong a kan chimtu si caah Jesuh Khrih nakin kan uar deuh awk si lo ti khin a ṭial ve tiah ka ruah. Mah kha a theological ning ah cucun si rua tiah ka ti. Atu hi NT nih hiti nan kan ti piak tikah hin kei zong keimah pumpak ruahnak ah ka uar ngai ve. Mah cucun vai ah Korin Khrihfabu sin i Paul nih i a timi keimah ka uar u tiah tipil kan pe hna lo hi tiah na timi tong kha ka van tot chun tikah atu Laimi pastor kan sining hi kan pale nih ralṭha tein kan chim u ti ka duhmi cu leh kan thahmi hna a si zongah tipil kan pekmi hna a si zongah mah kha anmah nih cun anih nih tiah a kan timi ka a va si ko lai bu ah kanmah pastor te lila nih keimah nih bati le ka thahmi hna a si keimah nih tipil ka pekmi hna a si ti phunphai in Khrihfabu sin i lenveihnak an chim tikah Khrihfabu dang nih kannih cu zei kan re lo timi thinlung kha a um kho. Khakha kan dam lonak pakhat a si rua ti khin ka ruah i i kei cu biahalnak si lo ma kha hi bantuk nan kan ṭial piakmi ralṭha tein pastor sin kan chim law Khrihfabu sin kan chim law kan damnak caah ṭhahnem hnga maw ti khi ka thinlung chung a ummi comment van tuah dingah te cu ka van dirpi mi si i tampi ka lawm. Ka lawm. Siseh. Next. Nan um ti maw? Okay. Ka hin KD le Reverend Boy kan pahnih. Kei kan hal dingmi cu kan Chin community ah kan ton te lai a hnu atu zong kan ton cuahmah mi a si sinatin hmailei ah han cun kan ton chinchin te dingmi van sensitive deuhmi topic kha van si la le kan kan van cawnmi ah khan kan ratnak ai dang cio kan ṭhannak zong ai dan cio bantukin khan dawtnak tun khan pakhat le pakhat kan i theihthiam hau timi kha si. Mah si tikah khan same sex marriage te hna he kan ton ve tikah hin zeitindah church nih khan cun Bible ca cun same sex marriage kha a ṭha lo ti cu a si. Asinain mah kha pakhat le pakhat kha kan ṭhan cionak kan ruahnak aa dan cio ca khan dawtnak in khat la kan ti si ahcun same sex marriage te bantuk hi kan community a rak chuah tikah hin zeitindah kan community leaders te nih khin kan tolrel la timi kha theih ka duh. Tricky question si. Sihmanhsehlaw hika hin kan ku Nancy pa seh kan pale zong nih tampi mah bantuk kha kan kan zumhnak he aa pehtlai zong khan chim khawh ding tampi an nei lai i keimah i ka van hmuh ning tein ka van chim ve lai. Zeitik caan paoh ah zumtu cu kan zumhnak siseh kan tuahsernak kan nunning siseh mu Bible caan tah peng ding si. Pathian bia kha kan tahfung si peng ding kha a pakhatnak a van chim ka duhmi si. Cucaah cun Korin Khrihfabu chung i Paul nih a ti ning in cun nu le nu aa ummi pa le pa kha bantuk ummi hna hi nan Khrihfabu chungin chuah hna u law vancung pennak an co lai lo ti bak ko. Cucaah cun kei cu Bible hi Pathian bia a si i ka zumhnak caah lamhruaitu kaa tlaih i ka nunnak caah lamhruaitu kaa tlaihmi a si caah mah cucu ka dirhmun si. ka chim ding thawngṭha bia zong ma cucu si timi kha in let ko ning mu tawi tein ka lawm. Reverend Boy. A ruang cu nilini zan bak nan kan thawk pi e kan lawm ti kha van chim ka duh. Pawngkam kan tlai deuh caah kan ngaithiam law hmailei ah hi thil in nung chin lengmang ti kan duh ko. CBC America ram i kan Khrihfabu a nun khawhnak ding caah hin atu bantuk ruahnak chuknak ti he a um chin lengmang khampi ngai ti kha van ta zong ka duhmi si. Tuten na kan cawnpiakmi a ṭha ka ti. A ruang cu Korin Khrihfabu bantuk dengmang a simi America Laimi Khrihfabu le kan nunning he pehtlai khin amah na van kan chimhmi cungah kan i lawm tuk ti kha vun langhter ka duh. Le na kan chimhmi cungah pakhat te van hal ka duhmi tu cu Khrihfabu kannih kan Khrihfabu a rawh kan ti lai cu te a ngandam lo hi a donghnak bik in a van kan chuahpiakmi kha i ṭhen ti ko a nung kho lo ding tiang in i ṭhen tiang khi a si ti kha nan hin kan ti piak i a hmaan ti zongah chim ka duh. Le sinatin vun hal chap ka duhmi cu ka zawn ah cun Khrihfabu a ngan a dammi a sinak ding caah hin a buampi kha maw si lai asilo ahcun khi hi community pi hi maw a ti duhmi si deuh lai asilo pumpak cio Khrihfa zumtu pumpak cio kha hei kan ti duh deuh si hnga. Cu ahcun atunai dawtnak ruahchannak zumhnak timi zawn ah khan le mah ah khan dawtnak ti kha na van ṭhiar deuhmi si i le hi pathum ah hin kan bupi i nih a ngeih ding maw si asilo ahcun zumtu pumpak nih kan ngeihmi dah si le van hal ka van duhmi cu HC kan ti si ahcun hi Khrihfabu pi kan ti lai cu Laimi Khrihfabu kan ti tikah hi institution nih a timi si tikah hi hi a dam hi maw a biapi deuh lai asiloah zumtu pumpak an tam kha a hung biapi deuh lai timi te kha mah kha te kha van hal duhmi a fiang deuh ma? A fiang, a fiang tuk siseh ka lawm. Vai hi kong he pehtlai in atu i a hme deuhmi ka Khrihfabu ti ko si lo mu zeidang zeidang lei zongah cawlcanghnak lei ah khi a chambaumi tampi mi pawl kha kan sining zong kha ka van chim cang i hika zawn te hin pumpak kan dammi dingnak ding ca hin zoh ve u law lettuih bak i um ko mi ah Khrihfabu a hme tuk cangmi cu a caan caan ahcun an i pum kho minung an um lo tuk tikah khan a zei lei paoh khan quality kha tla tuk cang cu. Quality kha rak tla tuk cang tikah mah quality a tla tuk cangmi kha thi lei thi lei panh le lo ah acu quality a tlak tuk cang hnu cun zumhnak lei rak ṭhawn le ruahchannak lei rak ṭhawn le mission lei rak ṭhawn ding cu a rak fawi bak ti lo. Ka cu cun kei cu Laimi Khrihfabu ka zoh tung in cun a chat bak khin mah lawng kan kan i kilveng kho tiah ka ruah ko. A hme tukmi hi cu kan yungkan tuk nan thei lo dok a si he. Kan ba taktak. Amah belte pakhat ummi cu church attendant te hna hin kan tei kan ṭhawng tuk ve. Zala 65 kan Khrihfabu kan si. Zelhchial te hi zala 50 in hrawnghrang peng kan i pum kho. Bia nan chung ziah nan i pum lo kan ti hmai zal ahcun Pathian duh le duh lo thei hlah rak chuak cang. Ah hmai pastor pa hmai kha se lo midang hmai kha se lo te an rak pok ve. Kha bantuk si kan hmet deuh ahcun kha bantuk lei khin cu kan i kilveng kho ve ko nain vai hiti a boruak pin nganmi nih hin kan nih hi cu a kan dawh khawh deuh hrimhrim ko rua ti hi kan hmuh ning bak si ko. A boruak kan rak hmet tuk ah hin cun a rak fawi pah lo timi hi kan hmuh ning bak kha si ko i mah kha kha cu individual in khan tlawm tete zong rak dam khawh ngai a si ko nain a hnu ah thazaang kan laknak cu chat lengmang si tikah mah kha chat program nih khan quality a ngei ngaimi a kan pek khawh ti lo khan cun a fawi pah lo timi in let ko ning. Nangmah nih tampi vai ma kha cu chim ding zong na ngei chih lai a ka bawm kho tu nan um hnga dik maw? Um lem lo ti. Um lo. Biahal ding dang an okay pakhat pahnih kan um rih. Minute 7 lawng ai duh cang. Kei zong tawi nawn tein van hal ka duh ko. Khrihfabu a ngandamnak hnga ding kan ti caah a ṭhannak hnga ding ti kha a si chih ko e. Atu Laitlang background in atu hi ramthumnak atu generation kanmah chan lio le a ra lai dingmi chan timi in phun thum in a um. Le atu ah tlawmpal te issue ngai a simi cu home visiting timi nan kan leng lo timi member nih expectation an neih tukmi hi hi pastor te nih kan zulh ding maw si asiloah biakinn ah dah an rak rat i counseling a si ah Pathian bia a si ah kan ruah hna awk a si timi te kha Korin khua situation in hika hin atu lio chan in a ra lai dingmi chan ah teh a zei set hi dah uak deuh in pastor nih kalpi si law Khrihfabu kan hlawk deuh hnga timi te kha na ruahnak vai hal ka van duhmi si. Paul hi Paul hi pastor a si lo ni hi thawngṭha phuangtu si i mah issue kha a chimmi a space zei kan ti lai amah theng te kha a khenmi cun um lo. Sihmanhsehlaw van chim ka duhmi cu fimnak cawnnak ding caah siang na kal hau. Na inn ah sia te cu an ra bal lai lo. Mah cu siang bak kan mah kan kal hau i fimnak kan va cawn hau. Khrihfabu ti zong cu an inn ah va kal i khati va ti ding a si sia khan cun biakinn zong sak cu mah tluk cun kan i ranh hnga mei. Cucaah cun kei ka ti ning in cun 70% cu hi khan ra u. Nan dam lo ahcun 30% cu kan ra pah ve lai. A si cu keimah minung phat ka si ka Khrihfabu kha 165 an si. 165 zeitin ka kal cawk lai? Salome mah ca cun anmah cu an ra kho tuk cu keimah va kal cawk ding kha cu a rak ti awk ṭha lo i mah kha kha zoh thiam a hau zoh thiam a hau i sihmanhsehlaw dam lonak kal lo awk ṭha lomi pawl kha cu kan kal ve ko lai nain a rak dam ve ko pa mi nan inn ah thlacam ka rak ra ta tin khan ka chok chok ai lo kei cu. Ka donghnak ah tlun in ka phuak cun ka lo te lai. A donghnak ah okay. Mic kan on maw? Minute pathum kan ngei ti. Ah, ka lawm a tawi te si lai comment. Keimah ka min cu Sui Ong ka si hika state i ummi Lansing in rami ka si. I hika kan naunu nih a van halmi issue te kha tlawmpal te van hal ka duhmi le kan ton cuahmahmi chungah pakhat cun bu ṭhennak kongah 2017 ah Laitlang ka tlung i an rak i ṭhen i an tam tuk biakinn lawng te si sang kip sang a sang a sang khan an ka zong ka hal hna ho man ṭha ṭhin an kan ti kho lo a donghnak cun kan inn pawng phungki cawng zong khan kuai khi tluk tiang khin an rak i kuainak khi si a nuam tuk rua ti an ruah he an kuai rua ti ka ruah mah kha keimah te ka phi ka chuah mi cu si mah kha si ṭhen ṭhen hi cu a ṭha lo tiin kei cu comment ka duh ko pakhat ma cun a kan cawnpiak mi chungah khan bu hme deuh kho pa deuh nih kan bawm pah u tian timi kha pastor te zong cu fimnak cawng mi tampi nan si ko i nan thiam ko i a tam deuh nan kan hruaimi pawl hi cu cawnnak zong nei lo deuh mi kan si nan fim thiamnak te zong kha hmang pah ve ko law mate khan rak kan hruai ko timi kha chim ka duh i kan naunu issue chung khan ka vun lut lai atu ah kan fale kei hi Khrihfabu ah bawmhnak ahcun Sunday school teacher ka ṭuan ve. Kan fale under 18 tang hi ka zoh hna tikah khuazei pengtlang an si an i thei ti lo. Mah ca cun exit phan cang tiah kei cu ka hmuh. Mah ca cun hika zawn ah kan naunu te nih chim hi atu ah kan siam ah siseh a hlan deuh sia ceu siam ah ṭha siseh atu sia chan nih kan chimmi zong reform kan i tuah nak hnga ding ah hin fak piin next generation kan fale ca hin zeitindah nan an upa te kan pale nih khuakhannak lairelnak nan kan ngeih piak ma timi kha hal duh mi si tampi ka lawm. Tawi tein ka van in leh ko si ahcun mah kha kha bantuk i zei kan ti lai ethical issue kan ti ko lai ti nuncan ziaza lei issue kan tonmi pawl cu nuncan ziaza lei thawng ṭha kha tam deuh chim kan hau ko rua lai. Tam deuh in kan fale theihter i hitin dawkaw a si ti kha tam deuh in kan phuan le kan aupi a hau ko hnga ti kha a tawinak tein ka van in letmi cu siseh law Khrihfabu tu kan kalpi mi pipi hin zoh u law a tam deuh cu zei si ti cun kha bantuk nak khan dawkaw ṭhanghphawhnak lawng te ṭhanghphawhnak bawhkeuh i an duhmi thawngṭha bia kha mah kha kha dawkaw kum chial te kan tuah ko cu kan herh taktak mi a kheng ma kheng lo zoh ko hmanh u a. A soft thawngṭha hi Pathian nih a kan tuahpiakmi nuncan ziaza lei a leng chuah i va langhter ding discipleship. Mah tin khan Bible ca ṭhen thum in ṭhen khawh a si tikah hihi lawng te kan i chim tikah kan bawh keuh peng cang cu. Hi lawng te hi kan tuah kan chim tikah khan hi pahnih kha rak bau tikah khan cun zei dah si a hmai kum zong kan duhmi kha bawh keuh nih a duhmi kha kan duh zungzal. Cu ruangah pei Laimi churches tampi ah free bak nih thawngṭha a phuang khomi kha an busy tuk i a dang pawl nan kan sawm ti lo hi ruat pah ve tu keimah keimah ka sel pa rua sorry si. Asi ahcun donghnak ah ka hin kan naupa. Keimah ka min cu John si ka si te laka lawm pe nak siapa van hal ka duhmi cu ka ka pastor simi se thlang van timi kana van let deuh rua lo te ka ruah la tlawmpal te van chap zong ka duh. American ram ah hin kan hei um le nan hei theih cio ko le Khrihfabu 250 ummi Khrihfabu pa siang kan kai ṭi. Le a kan Khrihfabu cu Khrihfabu hme te si ti kan siapa nih kan zat si ti 250 te a chimmi cu American ram ah hin 250 hi average si ti. Khrihfabu 2000 liang hi 250 an si ti cah hin nang nih kha cu meka chat deuh khan ti tikah cun Jesuh Khrih nih a rak hruai ning pawl ka van zoh ve tik le kanmah le si khawh tawk research kan tuah tikah hin kei ka ruah ning ah cun Jesuh Khrih nih vawlei cung Khrihfabu a rak tuah tikah meka chat hi a kawl si rua lo tiah ka ruah. Khrihfabu khoika kip i khuazakip i thawngṭha va chim cu a hmaan natein meka chat a thongthong va si kha cu member pawl kha phal lai khi a zengmi an si sual lai ti ka phang ngai. Caan an ting ve lo tikah mu a hnu bik ṭhut peng ah khan cun Reverend hmanh ka hnu bik a ṭhut ahcun thi te ko la. Kei chim duhmi cu kha nangmah nih teh zeitluk hrawng khi dah Khrihfabu cu a si awk a si timi te kha NT lei bak i a dihmi kan pa le nan va si ca khan ka van hal duhnak si ka lawm tuk. NT cu zat nan si lai ti um bak lo i ma zei na ka tuah lai. Bai ping le pang nan ka chim thak so lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka bantuk i dimin ka rak kai ve tikah church growth le church planting te pawl kha kan rak cawn ve tikah mu ka theih pahpah ve ko. Hika zawn te ah hin vai kan tei tawk cio kha va si ko hnga. Meka church pi si zongah management a that ti Khrih pastor tha te a tuah khawh sia khan cun ti an vai zungki chu chat te hna khi Korea khi vai ka kal bal i anmah sinah khan mah bantuk ah an kan thlah bal i an mak tuk ko. An tam kan ni cu maker chat chin chat pawl management nan tei pah lo cu. Mah tikah sia thleng zoh hlah u mu. Maker chat kan tei le tei lo tu kha rak biapi timi te kha van let ta ning law mah cucun van ruah chih dingmi ummi cu Jesuh Khrih nih hin church planting tu kha rak kawl ko lo maw timi kong he pehtlai in si a hmaan ngai. Van ruah ding a ummi cu biakam hlun ah Bawi Pathian rianṭuantu dingah tukhal pawl kha rak thim hna. Tukhal pawl ti. Biakam Thar ah Jesuh Khrih nih a rianṭuan bawmtu dingah a thimmi hna kha ngatlai an si. Tu chan ah Khrihfabu hruaitu pastor ah tukhal le ngatlai hi khat hna usih law kan lo bak lai cu. An ti kho bak ti lai lo cu. Context kha van zoh peng a hau. Jesuh i context lio chan lio context ka le atu i kanmah chan context kha van zoh thiam ngai a hau. Cucaah cun vai kan chan aa thlen sin ah khan kha pawl zong kha thlen an hauh ve tikah maker chat Jesuh Khrist chan mai um lo cu. An nih mai te hna an um lo, motor te hna, motorcycle te hna an nei ve lo. Kan nih ahcun mai um tikah zeitluk kan tam zongah zeitluk kan ngan zongah mai space ṭhat sia khan cun mak tuk in kalpi khawh si ko. Cucaah cun management kha biapi rak si ko. Nan ngan deuh ah hin cun kan i nuam deuh, nan i nuam deuh ving bak. An hme deuh pawl cu kan ba tuk kan ba. Kan i lawm si ahcun kan zapi te hin lunglawmhnak kan bei peng ding a si.